Mau kagak? Gak bisa Pak Haji, lagi ada urusan. Gua tahu maklum dah, namanya pengusaha. Pengusaha apaan sih Pak Haji? Beli motor. Oh iya juga ya. Pak Haji, berarti warung belum buka sekarang? Belum buka. Lu ngapain sih kagak mau mampir tapi nanya-nanya warung gua. Ya Pak Haji. Pak Haji, berarti Mimin belum di sana ya sekarang? Oh, ya warung belum buka sama tapi di sono. Dia bukan karyawan gua, dia bukan pegawai gua. Kalau dia udah di warung gua belum buka, dia ada di sana. Dia udah di sana. Katanya kagak mau mampir. Ngapain lu pakai nanya-nanya warung gua? Ya, Mang. Ya, Pak. Helm. Itu tadi kasih tuh. Tarik kasih. Saksikan tukang ojek pengkolan.